င်္ဂလာပါမြစ်စမြပေးတယ်ပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ဒီတစ်ပတ် for health talk season ကနေကြိုးဆိုပါရခင်ဗျာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဖိတ်ခေါ်ထားတဲ့သူနဲ့ပထမဆုံးမိတ်ဆက်ပေးပြစီဒီနေ့ကဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့အိန္ဒိယနိုင်ငံကနေပြီးတော့မှအပိုလိုဆေးရုံကဆရာဝန်ကြီးနဲ့ကျွန်တော်ဆရာဝန်ကြီးကိုဖိတ်ခေါ်ထားပါတယ်ဆရာဝန်ကြီးကဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီစိတ်ယုံနဲ့ကြောက်ကတ်ကိုခွဲစိတ်တဲ့အထူးကုဆရာဝန်ကြီးပေါ့နော်ဆိုတော့ကကြတော့ဒီဆရာဝန်ကြီးနာမည်ကအာနန်ကစ္စနာဆေဘရာမန်ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာနောက်တစ်ယောက်ကတော့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ help talk အစီအစဉ်ကိုကျွန်တော်တို့ဒီဘာသာပြန်ပေးမဲ့ဆရာဖြစ်ပါတယ်ဆရာနာမည်ကတော့ဒေါက်တာသက်ဦးဖြစ်ပါတယ်ဆရာဆိုလို့ရှိရင်ဒီကျွန်တော်တို့ Apollo ဆေးရုံရဲ့ country manager မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ country manager လည်းဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာနောက်တစ်ယောက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ပုံမှန်ဒီ season ကိုတင်ဆက်ပေးနိုင်ဖို့အကူအညီပေးနေတဲ့ Mr. Robin Dragin ဖြစ်ပါတယ်သူကဆိုလို့ရှိရင်ဒီ season နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အချင်းချင်းလေးပြောပြပါမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာသာပြန်ပေးပါမယ်ဆရာပြောတာကိုဆရာဦးသက်ဦးကနေပြီးတော့ဘာသာပြန်ပေးပါလိမ့်မယ်ခင်ဗျာOnce again, welcome everyone on 4-Hour Health Talk. Today I am very happy to welcome Dr. Anant Krishna Sivaraman. He is one of the young, dynamic, robotic neurosurgeon and he is the head of the department of Apollo Group of Hospital working on very specific area of robotic urology. He has done lot of things which has been first time in India and few thing and he is a quite young doctor and today we are fortunate enough he is available in Myanmar. So I will request all viewer you can ask any question related to kidney, prostate or anything related to urology. He will be very happy to answer that. So I am very excited to in this episode. It is a very new and this type of urology treatment currently is not available in Myanmar and not even in so many Indian hospital. So please take the advantage of Dr. Anant available in Myanmar. Ask lot of question about urology and robotic urology. Thank you very much. Mr. Raman Dragin ပြောသွားတာကတော့ကျွန်တော်တို့အိန္ဒိယနိုင်ငံကအပိုလိုဆေးရုံကပေါ့နော်Mr. Anand Krishna Sivaraman ကိုကျွန်တော်တို့ဒီစတူဒီယိုလေးကိုဖိတ်ခေါ်ပြီးတော့ဆွေးနွေးခွင့်ရတဲ့အတွက်ဒါဆရာကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီစီးနဲ့ကြောက်ကတ်ဆိုင်ရာယောဂတွေအတွက်မျိုးစပြပေးတတ်တယ်လေဒါမေးမြန်းနိုင်တယ်ဆရာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီစိတ်ယုံနေပေါ့နော်ဒီစီးနဲ့ကြောက်ကတ်ကိုကုတာပေါ့နော်ကြောက်ကတ်ဆေးတာပေါ့နော်ဒါဆိုလို့ရှိရင်အိန္ဒိယမှာလည်းဒါတော်တော်မှရှယ်ရှာပါဆရာဝန်တွေထဲမှာလည်းပါဝင်တယ်ပမာပြည်မှာဆိုရင်တော့ဒါမရှိသေးဘူးပေါ့နော်အဲတော့ကျွန်တော်တို့ဒီစီးနဲ့စီလန်းချောင်းဆိုင်ရာပြဿနာစီးနဲ့ကြောက်ကတ်ဆိုင်ရာပြဿနာတွေပြီးလို့ရှိရင်ဒီ robot ကဘယ်လိုအလုပ်လုပ်တယ်လဲဆိုတာကိုလည်းဒါကျွန်တော်တို့ဒီဆရာကိုကျွန်တော်မေးမြန်းနိုင်တယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်ပထမဆုံးပဲကျွန်တော်ကနေပဲပထမဆုံးမေးမြန်းပေးပြစေကျွန်တော်အဲ့တော့ဆရာကိုကျွန်တော်မေးပါမယ်ပြီးလို့ရှိရင်မြစ်စပြပေးသက်တွေကလည်းကျွန်တော်ဟိုမေးခွန်းတွေတိုက်ရိုက်မေးမြန်းနိုင်ကြပါတယ်ခင်ဗျာအဲ့တော့ဆရာဒေါက်တာသက်ဦးခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ပေါ့နော်ဒီစီးနဲ့ကြောက်ကတ်ပေါ့နော်ဆိုင်ရာအခုမှကြောက်ပတ်ပေါ့နော်ကြောက်ကတ်ယောဂအမျိုးအစားကဘယ်နှမျိုးရှိတယ်လဲဆိုတာကိုဆရာကိုမေးပေးပါအောင်ခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့မင်္ဂလာပါဟုတ်ကဲ့ကွန်ပျူတာခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ဒေါက်တာသက်ဦးပါဟုတ်ကဲ့ကွန်ပျူတာအခုနေတဲ့ဥစ္စာကိုကျွန်တော်မေးပေးပါမယ်ဒေါက်တာ how many kind of diseases in urology? Okay. First I must say Minglavar, thank you Myanmar and thank you Mazimo TV for inviting us and I'm happy to represent Apollo hospitals here in Myanmar. So the first question by Dr. Tet is what are the diseases that we see in urology? Urology as a field encompasses the kidneys, bladder, prostate and most of the problems that arise in urology arise in these three organs. So the kidney is connected to the bladder with a tube called the ureter. So we can have problems in the kidneys, we can have stones, infections, cancer of the kidneys and then the bladder can have stones, infections, again very common infections in women and we also have cancers in the bladder. And finally we have the prostate. Prostate again is a major organ, especially in men. Women do not have the prostate. So that is becoming a huge hotbed for infections nowadays. And then cancer of the prostate as well. Then you also have the urethra and testicular cancers as well as testicular pain and so on. So if you ask me what as a urologist we deal with commonly, we deal with problems of the kidneys, bladder and the prostate. And also we have kidney failure that can necessitate further treatment including dialysis as well as transplants and so on.
ကျွန်တော်စီနဲ့ကြောက်ကပိုင်းဆိုင်ရာဆိုလို့ရှိရင်ပါဝင်တဲ့ organ တွေအရင်စပြောမယ်ဆိုရင်ကြောက်ကပါပါတယ်နောက်စီလန်းချောင်းပါပါတယ်နောက်ပြီးတော့စီအိမ်ပါပါတယ်နောက်အမျိုးသားတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်စီချိတ်ဆိုတာရှိပါတယ်အမျိုးသမီးတွေမှာတော့မရှိပါဘူးအဲ့ဒီအခါမှာယောဂတွေကဖြစ်တတ်တဲ့ယောဂတွေကတော့ပိုးစီလန်းချောင်းပိုးဝင်ခြင်းကြောက်ကပိုးဝင်ခြင်းနောက်စီအိမ်နဲ့စီချိတ်မှာပိုးဝင်ခြင်းတို့ကဒါအဖြစ်များပါတယ်အဲ့ဒီအပြင်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့တခါကြောက်တဲ့ခြင်းကလည်းစီလန်းချောင်းမြေသည့်နေရာမှာမဆိုကြောက်တဲ့ခြင်းကလည်းအဖြစ်များပါတယ်အဲ့ဒီအပြင်ခုနပြောသလိုကင်ဆာဆိုလို့ဟာမျိုးကလည်းဒီကြောက်ကကင်ဆာစီးကျိတ်ကင်ဆာစီးရင်ကင်ဆာမျိုးလည်းအဖြစ်များပါတယ်နောက်ကြောက်ကပျက်စီးတာမျိုးလည်းရှိတတ်ပါတယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ကြောက်ကဆေးတာမျိုးကိုလုပ်ရပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပါအဲ့တော့မြန်မာပြည်သက်တွေမေးခွန်းတွေမေးလာတဲ့ဟာကိုဆရာကိုကျွန်တော်မေးပေးပါမယ်အဲ့တော့သူကဒီမှာနောက်မေးလာတာပေါ့နော်စီးချိုနောက်ဆက်တွဲကြောက်ကယောဂမဖြစ်အောင်တဲ့စီးကိုပဲအချက်တွေဘယ်လိုစစ်ဆေးနေရမလဲပေါ့နော်ဥပမာစီးကဝါတာလားစီးကနောက်တာလားအစရှိတဲ့အပြင်သူကမေးထားတာဖြစ်ပါတယ်ဆရာခင်ဗျfor the diabetic the complication how should we check about the complications of the diabetic so, yeah very good question so diabetes as a condition is increasing throughout South Asia and we're seeing more and more people with not being diagnosed as diabetics and diabetes being uncontrolled along with hypertension causing a lot of issues. So diabetes is a systemic situation and it will cause problems throughout the body. But when you take urology as such, it can cause problems in terms of affecting kidney function. So the kidney function slowly deteriorates in uncontrolled diabetes and over a period of years can cause renal failure because of that. Not only in kidney function, it can affect other organs in the body as well. For instance, in urology, it has a potential to cause bladder dysfunction as well. So the bladder's ability to push might come down because of diabetic cystopathy or peripheral neuropathy and so on. And finally, some situations that are even more troublesome is sexual dysfunction because uncontrolled diabetes can lead to erectile dysfunction and so on. So in urology, these are some of the things that we encounter in chronic uncontrolled diabetics. But predominantly, I would be worried about renal dysfunction, kidney failure.စီချိုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စီချိုယောဂဆိုလို့ရှိရင်အာရှမှာဆိုလို့ရှိရင်အရန်အဖြစ်များပါတယ်ယောဂတဲ့တော်တော်များများလည်းစီချိုရှိမှမသိကြပါဘူးတကယ်လို့စီချိုယောဂရှိပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ခန္ဓာကိုယ်အနှံ့ပြားမှာယောဂမျိုးစုံကိုဖြစ်ပွားစေပါတယ်ကြောက်ကတ်နဲ့စီလန်းချောင်းဆိုင်ရာဘက်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကြောက်ကတ်ကိုပျက်စီးစေတာအဖြစ်များပါတယ်နံပါတ်1အနေနဲ့နံပါတ်2အနေနဲ့ကစီးအိမ်ရဲ့ညှစ်အားကိုသူကရော့စေပါတယ်အဲ့ဒီအခါမှာစီးကြံတာတို့နောက်စီလန်းချောင်းပိုးဝင်တာတို့ဖြစ်တတ်ပါတယ်နောက်ဆုံးတစ်ခုอ่ะဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့လိန်ဆက်ဆိုင်တဲ့အခါမှာလည်းဟိုအောင်မြင်မှုမရှိတဲ့အနေအထားမျိုးကိုရောက်တတ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပါဆရာနောက်တစ်ခုကတော့သူကဒီမှာမေးလာတာပေါ့နော်ဟိုဒီဆေးတောက်ဖို့မေးလာတာဗာမေးလာလဲဆိုတော့ရဲမင်းသူဆိုတဲ့ကျွန်တော်မျိုးစမပြတဲ့တယောက်မေးလာတာဗာသူကကြောက်တယ်နေတယ်တဲ့ဘိုက်အောက်ပိုင်းကအောင့်နေတယ်စီးကလည်းဟိုနေပေါ့နော်အနောက်ရည်ထွက်တယ်လို့ပြောတယ်ပြီးလို့ရှိရင်အဝါရောင်တွေလည်းထွက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုရင်ဘာဆေးတောက်မလဲဘယ်လိုဆင်ခြင်နေထိုင်ရမလဲဆိုတာမေးထားပါတယ် Now the one complaint he has lower abdominal pain and then urine is little bit turbid and the yellow dribbling yes okay yellow so and how old is the patient တက်ဘယ်လောက်ရှိပါပြီလဲ I don't it's okay know. no problem so when you talk about lower urinary tract symptoms these are some of the things that you should understand number one is if you look at symptoms imagine you're standing in the toilet to pass urine and it doesn't come out immediately so it takes some time to come out as you're going it stops and starts and stops and starts and the speed is not enough when you were younger you could do a big speed or big flow but now it just falls at your feet so as you grow less and less younger the speed of urine comes down as well which means your prostate is growing and causing an obstruction to the passage right so other symptoms that can be because of the prostate are you can have burning when you're passing urine
and then some bleeding when you're passing urine and so on. So all these things, if he's of an age that is above 40, 45, 50, we should think in terms of big prostate, right? Benign hypertrophy of prostate, and also can be possible having cancer prostate. When you're in the younger age, when you're in your 20s, 25, 30, think more in terms of prostate infection and inflammation, prostatitis. So we need to evaluate his symptoms, and then depending upon his age, think in terms of these conditions: prostatitis, BPH, big prostate, and cancer prostate. These are some of the symptoms that will be because of the trouble that he's suggesting. Other thing that you suggested was color of urine being yellow, right? Very yellow. So it also depends on how much water they're drinking. If it does not drink a lot of water, it's going to be yellow. If it drinks a lot of water, the color is going to improve as well. So the color, the main thing that we are worried about is blood. If there is blood, it has to be evaluated. See these Sitora neck Patabiro, the attack you and Gerelima solution or the Silanya Powenaru, Chauteraru, Seta Navare. Didn't attack Chiralu, attack laser or Lucian or PPH look or CJ Chira bono or cancer mode or CJ Chira mu Seta Bare. I did my essential Lucian or cancer as a bureau since I Yabare. Now see what I never the bureau since I come at Dilua, ye blout out labor male, motivare. Adika ye down ne Sierra or Wire or Yama Pepare. I being wo a gelu Tuipa Lucian or da a ye a chepalo or counted hair Pepare, Sinjama Tuipa. Chiduba said, not by major mare, see your nimbo, no joke and a sea bo, no joke and a seal and outside Petan. I wrote on Parma buying who, joke and a patapio per mother maybe I wrote on a row, joke the coup, no joke yoga to coup pilabi, Ugomano, not deep. A jokama on imputable or joute so Belu Lacana, Sapia, I came out into a blue Kanzania. What are the signs and symptoms of the renal stone and urinary stone? So, very good question. So, if you look at signs and symptoms of a stone, when the stone usually gets formed in the kidneys. So, when it gets formed in the kidneys, it may not produce a lot of symptoms. But when it comes down from the kidney into the tube connecting the kidney and bladder, it produces tremendous amount of pain. So, pain is one of the most commonest symptoms that you might get when a kidney stone passes down the tube, right? Sometimes you can have infections, fevers, chills, rigors and so on because of that. So that becomes an emergency. So when the kidney stone passes from the kidney down to the bladder, it can cause an obstruction to the passage. That will cause severe pain, and over and above that, he can get an infection as well. Right? Kaza Majano, take your Lekana, Piali Mishiba. Tamime Dichauka, Ago Sename, Silanjano, Yaulame, solution or Arima, Najimu Lekanao, Kanzama Pepare. Ari into a pay so move Sepalo Shiloshi, not infection, General Powena, you Pete Kama, Chandon Piarari, to have your Pilana Mare. And the other symptoms you might get are bleeding in the urine as well. So somebody has hematuria, that is bleeding in the urine, we need to find out the cause of the bleeding. It can be anything from the kidneys, tube, bladder or prostate. But if somebody has bleeding in the urine, we need to know where it came from, we need to know why it came. So these things are mandatory, especially when they're smokers. Then we need to find out if there's possibility of cancer in the urinary tract. Now, Tika Kuna Biodolube. See them a 3 para solution, a Yijibare, Elulumuri Male, see them a 3 par de Shibare. I lose 3 pala solution, no, dot the 2 popular tradale, Penia tradale, Sura, Osea Winine, Yenzontia, Josabo Lubare, Harry Kama, the now so silly Daudara, the Lumu who see them a 3 para mu set up. Okay, Chizuba.
အဲ့တော့ဆရာကြီးကျွန်တော်နောက်ထပ်ဓမ္မမေးချင်တာခုနပြောတဲ့ယောဂတွေပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီစီးကျင်တာတို့စီးအောင်တာပေါ့နော်နောက်ထပ်တစ်ယောက်မေးလာတာကမြေစီမပြည့်တဲ့တစ်ယောက်မေးလာတာဗာလဲဆိုတော့သူကကြောက်ကမှာကြောက်တယ်နေတယ်တဲ့စီးကအနီရောင်အဝါရောင်အနေတွေပါတယ်ဘိုက်လည်းအောင့်နေတယ်အောင့်လာရင်ဖျားတတ်တယ်တဲ့အဖျားစီးထိုးလိုက်ရင်ပျောက်သွားတယ်တပတ်တစ်ခါလောက်ဖြစ်တယ်တဲ့အသက်ကတော့46နှစ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူကဘယ်လိုပြုတ်မှုနေထိုင်ရမလဲဆိုတာကိုမေးလာပါတယ်နောက်တစ်ခုကဘယ်စီးတောင်းရင်ကောင်းမလဲဆိုတာအကြံပြုပေးစီလိုပါတယ် One patient, he is 46 years old. He feels lower abdominal pain and the high color urine. So he needs your suggestion how to live and also what kind of medicine he should take. So we need to find out what the cause of the lower abdominal pain is. Only then we can suggest medicines. So my suggestion is for him to have a urine test, blood test, and a ultrasound scan to find out whether there's any obstruction to the passage, whether there's any trouble. And he also has to do a uroflow that tells us how his urine flow is. So there may be several issues, obstruction at the level of the prostate, and then stricture of the urethra, or infection. So we need to do some tests to give him an answer. ဒီအဲ့လိုဘိုက်နားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာကြောင့်ဖြစ်တာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့သွေးတွေဆေးရပါမယ်လိုအပ်တဲ့စစ်ဆေးမှုတွေကအထရာဆောင်းလည်းရရပါမယ်အဲ့ဒီခါမှာဒီကြောက်တဲတာလားနောက်ပြီးတော့ခဏဒီလိုဖျားတယ်ဆိုတော့ဒါလည်းဖြစ်တတ်ပါတယ်ဖြိုးဝင်းကျော်ဆိုတဲ့တယောက်ကမေးလာတာနာရာရှိကြောက်ကပြက်စီးနေပါတယ်တဲ့အစားထိုးမခွဲစိတ်ပဲနဲ့အဆင်ပြေနိုင်မဲ့နေလန်းရှိတယ်ဆိုရင်လမ်းညွှန်ပေးပါ Another patient he has chronic renal failure and apart from renal transplant any other treatment for him. So at present, when somebody has chronic renal failure, the only two options we can currently offer are long-term dialysis or a renal transplant. The only two options. The transplant in India, there's a big transplant program going on and so on. So again, it depends on what the situation is here in Burma regarding transplantation. I'm not privy to that. But generally the two options are dialysis or transplant. We don't have anything else beyond that at present. Okay. In dialysis there are different types of dialysis, hemodialysis, peritoneal dialysis and so on. Either or can be tried. အခုလောလောဆယ်မှာတော့ကြောက်ကအစားထိုးတာနဲ့ဒီကြောက်ကဆေးတာနဲ့ဒီနှစ်မျိုးပဲရွေးချယ်စရာရှိပါတယ်ကြောက်ကဆေးတာတော့သွေးရနေဆေးတာမျိုးရှိမယ်နောက်ပြီးတော့ one bite ကနေပြီးတော့ဆေးတာမျိုးရှိမယ်ဒီဟာပဲရွေးချယ်လို့ရပါသေးတယ် In this case, when that patient is having a renal failure and he cannot have donor and can't do the renal transplant, they can just that new being is evolving, that is stem cell therapy. They can try it out. If it is work, its results are around 60%. In some cases it work around 60 to 65%, but currently it is not approved by FDA, but it is done by some center, and if they want we can help them to doing that. တကယ်လို့ transplant မလုပ်ချင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့နောက်ထပ်နည်းတစ်မျိုးရှိပါသေးတယ် stem cell ကုသတဲ့နည်းပါအဲ့ဒီကုသတဲ့နည်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်60%ကျော်အောင်မြင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ FDA ကIndia FDA ကခုချိန်นี้ခွင့်ပြုချက်မရသေးပါဘူးခွင့်ပြုချက်ရပြီဆိုတဲ့နေ့ကြလို့ရှိရင်တော့ဒါလည်းနောက်ထပ်ကုထုံတစ်မျိုးဖြစ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပါအဲ့တော့ကျွန်တော်စိတ်ဝင်စားတာပေါ့နော်ဒီမြစီမပိတ်သက်တွေလည်းဆက်လက်ပြီးတော့မိကုန်းနေမြင်းမြင်းကြဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါလေကျွန်တော်ကြောက်ကတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဆရာကပြောပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆိုကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံမှာတော့ဒီကြောက်ကတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီစက်ရုံနဲ့ပြီးတော့ပေါ့နော်စက်ရုံနဲ့ဟိုကြောက်ကဆေးတာမရှိဘူးပြီးလို့ရှိရင်ကြောက်ကအစားထိုးတာမရှိသေးဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီစိတ်ရုပ်ရဲ့အလုပ်လုပ်ပုံလေးကိုကျွန်တော်တို့နည်းနည်းလေးရှင်းပြစေချင်ပါတယ်ဟိုကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီဟိုနေ့မှာလဲကျွန်တော် screen ပေါ်မှာလဲဒီစိတ်ရုပ်ကလေးကိုတင်ပေးပါစိတ်ရုပ်အလုပ်လုပ်ပုံနော်he wants to know about how the robotic surgery works for the renal surgery. So very good question. So when we started out with surgery as such, initially we were doing only open surgery, and then slowly laparoscopic surgery came into the picture, where we could make small incisions, go in and operate on the patient. But now it's far more advanced in terms of robotic surgery. Robotic surgery, what we have to understand is
the robot, first point to answer is the robot doesn't operate on its own. What we do outside happens inside the patient, and so that's something that we need to understand. It's an interface between the surgeon and the patient. So the surgeon sits about 5 feet away from the patient or 10 feet away from the patient, and what we do on the robotic console happens inside. So imagine laparoscopy, and this is about 50 to 100 times more advanced than laparoscopy, and the advantages are that your magnification is 10 times and you don't have tremor when you're operating. It's a 3-dimensional vision that you see. So again, technological evolvement, but what it has allowed us to do is, previously in those days for kidney cancer, the entire kidney used to come out. But now we can go ahead and take out only the cancer and save the rest of the kidney. And this can be done in a minimally invasive method. So the reconstruction, where we sew the kidney back together after taking out the cancer, becomes much easier because you have the robot. Robotic surgery ရဲ့အဓိကကတော့သူနဲ့လူနာနဲ့ဆက်ရုပ်ကလူနာနဲ့ဆရာဝန်နဲ့ကြားထဲမှာထားတဲ့ပစ္စည်းတစ်ခုပါလူနာနဲ့ဆရာဝန်ကဆိုလို့ရှိရင်5ပေ6ပေတစ်ခါတည်းရမှာ10ပေအထိခွာဝေးပါတယ် robotic surgery ရဲ့အားသာချက်တွေကတော့ဒီလက်တုံတာမျိုးလက်ရမှားရမှုတာမျိုးမှားရမှုတွေမရှိဖယ်ရှားနိုင်တဲ့အပြင်ကိုမြင်နိုင်စွမ်းအားလည်း10ဆအထိချဲ့ပြီးတော့မြင်ရတာဖြစ်ပါတယ်အဲဒါကြောင့်မလို့သူကဆိုလို့ရှိရင်ရိုးခွဲစိတ်ထားတဲ့10ဆ5ဆနဲ့10ဆအထိပုံမို့ပြီးတော့အာတန်တာဖြစ်ပါတယ်ကြောက်ကဥပမာဆိုလို့ရှိရင်ကြောက်ကကင်ဆာလိုဟာမျိုးမှာဆိုလို့ရှိရင်ပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်ကြောက်ကတစ်ခုလုံးကိုထုတ်ပြရလို့ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ robot နဲ့ခွဲလို့ရှိရင်ကင်ဆာဖြစ်တဲ့အစိတ်ပိုင်းလေးကိုပဲခွဲထုတ်ပြီးတော့ကျန်တဲ့ကြောက်ကရဲ့ကောင်းမွန်တဲ့အစိတ်ပိုင်းမျိုးကို target ခြင်းအပြင်ပုံမှန်တိုင်းကြောက်ကပုံမှန်တိုင်းအလုံးလုံးနိုင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့တော့ဆရာကျွန်တော်တို့ကဒါအားသာချက်တော့ရှိတာပေါ့နော်အားနည်းချက်ကောဗာများရှိနိုင်မလဲခင်ဗျ What is the disadvantage of robotic surgery? So at present, currently, if you talk about disadvantages, it has a learning curve. For instance, you cannot you have to undergo a proper structured training program to learn to operate the robot. Number two is it's an expensive technology. So the machine costs a particular amount, the training takes a longer time. So though the outcomes when you're doing robotic surgery are exceptionally good, for us to give good outcomes, there is a cost associated with that. So if you ask me right now what are the disadvantages, I would primarily in a developing country think in terms of cost as well as the training involved to get more surgeons onto the robotic platform. Robotic surgery ရဲ့မကောင်းတဲ့အချက်တွေရှိပါတယ်အဲ့ဒါကတော့ဒီဆက်ရတန်ဖို့ပါအင်မတန်စေကြီးပါတယ်ကျွန်တော်တို့လိုဖွံ့ဖြိုးဆဲတိုင်းပြည်တွေအတွက်တော့ဒါကတော်တော်ကုန်ကြစိတ်များပါတယ်အဲ့ဒီနံပါတ်1အချက်ကကြတော့သူ့အတွက် training ပေးရတာပို့ပြီးတော့အချိန်လဲကြာပါတယ်ပို့ပြီးတော့လည်းခက်ခဲပါတယ်အဲ့တော့ဆရာဝန်ရဖို့ကလည်းအခက်အခဲအများကြီးရှိပါတယ်အဲ့ဒါကတော့ဒီ robotic surgery ရဲ့ disadvantage တွေပါဟုတ်ကဲ့ပါ So before we talk about disadvantages, I think what we should project more would be the advantages because of the robot. For instance, when you do prostate surgery, in terms of outcomes, the functional outcomes, the continence, the potency, cancer control are all superior to conventional technology, if you ask me. And what happens is the faster recovery, lack of blood loss are exceptionally added bonuses for robotic surgery. So the advantages, if you ask me, far outweigh the disadvantages. အားသာချက်ကတော့အားနည်းချက်နဲ့စားလို့ရှိရင်အားသာချက်ကအများကြီးပိုပါတယ်သူထွက်တာလည်းနည်းတယ်ထုတ်ရတဲ့အစိတ်ပိုင်းလည်းနည်းတယ်ပြန်လူနာပြန်ပြီးတော့ကောင်းတာလည်းမြန်တယ်အများကြီးရှိပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီ robotic surgery ကိုနဲ့အသုံးချရတာပို့ပြီးတော့ကောင်းမွန်ပါတယ်ကျေးဇူးပါဒါကတော့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံအနေနဲ့တော့ဒါလက်လန်းမမီသေးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်မျိုးစမပေးသက်တွေလည်းသိကျင်လိမ့်မယ်ထင်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ပုံမှန်ဆရာဝန်နေနဲ့ပေါ့နော်တာမန်ဆေးဒီကြောက်ကကိုဆေးတာနဲ့ဒါမှမဟုတ်ခွဲစိတ်တာနဲ့ဒီ robot ကိုrobot နဲ့ခွဲတယ်ပေါ့နော်ဒီစက်ရုံနဲ့ခွဲစိတ်တာကကုန်ကြစိတ်အချိုးစားဘယ်လောက်များကွာလဲခင်ဗျ
how much is the difference between robotic surgery cost and the traditional open surgery cost? So if we take into consideration only the amount of money that is a difference, then we're missing the point in terms of how faster the patient gets discharged, how quicker he returns back to work, and imagine his spouse or partner that has to look after him. So they can also get back to work quicker. So the faster recovery, earlier convalescence, lesser pain, smaller incisions, all make a huge difference. So if you add both these together, I think the robotic surgery will be on par with conventional surgery if you look at the number of man hours lost versus the number of days spent in hospital versus the higher amount initial cost that you pay for the robot. But generally in India, it would cost, imagine, around $1,000 more than a conventional open surgery to do a robotic surgery, $1,000 to $1,200. ကုန်ကြစည်ကတော့ဒေါ်လာ1000ဒါမှမဟုတ်ရင်ထောင်ကနန်းပေါ့ခွာချမှုကတော့ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ပို့ပြီးတော့လူနာကခွဲစိတ်မှုကသေးတယ်ဆေးဥမှာနေရတဲ့ရက်ကနဲတယ်နာကျင်မှုလည်းနဲတယ်အမြန်အနာကျက်တယ်ဆိုတဲ့အချက်တွေကဆိုလို့ရှိရင်အတော်လေးအရေးကြီးတဲ့အချက်တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့ဒါကိုလည်းထည့်စဉ်းစားဖို့လိုပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီကြောက်ကပ်ယောဂလက္ခဏာတွေပြောခဲ့ပြီကြောက်ကပ်ကိုဘယ်လိုကုမလဲဥပမာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာဆိုရင်တော့ဒါတာမန်နဲ့ပေါ့နော်ဆေးတယ်ကြောက်ကပ်ဆေးတယ်အိန္ဒိယမှာဆိုရင်တော့ဒါကျွန်တော်ဆက်ရုံနဲ့ဒါဆေးတယ်ကြောက်ကပ်ခွဲတယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးရှိနေပြီဆိုတော့ဒီကြောက်ကပ်ယောဂမဖြစ်ဖို့ပေါ့နော်ဘယ်လိုကာကွယ်သင့်တယ်လဲကြောက်ကပ်ယောဂဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်လဲဆိုတာလေးလည်းပြောပြချင်ပါမေးပေးချင်ပါတယ်ခင်ဗျမေးပေးစေချင်ပါတယ် how to prevent the renal problems most commonly happen and also the renal failure. So prevention of renal failure. So again, we have to look at causes for renal failure. So in our country, and I'm sure in Bangladesh, in Myanmar as well, the bigger concerns are diabetes and hypertension. So I think untreated, undiagnosed diabetes and hypertension are going to be the biggest concerns for renal failure in future. So the goal is going to be to get yourself evaluated as much as possible. Each patient would probably need to have a health check once in a while to find out how their BP is, and if it's higher, get it controlled. Again, if patients who are already hypertensive and diabetic have to undergo regular tests to make sure that their kidneys are keeping good health, and take preventive medications and so on. Again, in terms of prevention, we can only slow the progress of eventual renal failure. But I'm not sure whether you can completely prevent it from coming your way. Hopefully in future we may be able to do that, but at present my suggestion would be get regular good health checkups and make sure you're not a diabetic or a hypertension. If you are, it's not a big deal. I would again suggest you the follow-up has to be more stringent for diabetics and hypertensives to make sure that they don't develop renal failure. အဓိကကတော့ကြောက်ကပျက်စီးမှုအတွက်အဓိကကတော့စီးချိုနဲ့သွေးတိုးဖြစ်ပါတယ်အဲဒီစီးချိုနဲ့သွေးတိုးကိုအချိန်ကလာမှန်မှန်စစ်ဆေးစေချင်ပါတယ်စစ်ဆေးပြီးလို့ရှိရင်လည်းထိထိရောက်ရောက်ကုသစေချင်ပါတယ်တကယ်လို့ကုသမှုကမထိရောက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကြောက်ကပျက်စီးမှုကိုအထိရောက်သွားနိုင်ပါတယ်မထိကုသမှုကထိရောက်မှုနည်းနေလေကြောက်ကပျက်စီးမှုကမြန်လေဖြစ်မှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပါနောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလူနေထိုင်မှုပုံသဏ္ဍာန်ပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဘာကြောင့်လဲဆိုအိန္ဒိယမှာပဲဖြစ်ဖြစ်မြန်မာနိုင်ငံမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကွန်ဆာတွေဟာကဒါကျွန်တော်ရည်ချင်းမှုတော်တော်များလူတော်တော်များများမှာစားနေကြတာဖြစ်ပါတယ်အဲတော့ကျွန်တော်တို့ဒီကွန်ဆာတာကကျွန်တော်ဒီပေါ့နော်ဖတ်မိတဲ့လောက်တော့ဒါကြောက်ကပ်ကိုအဓိကအနေနဲ့ပေးတယ်လို့ဒါမှတ်သားရပါတယ်အဲတော့ဒီကွန်ဆာတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းဒါဆရာအနေနဲ့ဗာများမှတ်ချက်ပေးလို့ပါလဲ Now in our country the chewing betel nuts is very common like India. So what is your suggestion and your comment on that effect on the urogenital system? Well, betel nut along with tobacco, I suppose. Yes. Yeah. So tobacco has been proven to cause cancer, and especially when you chew and swallow tobacco, the chances of people developing bladder cancer are very much higher.
So if somebody is a chronic smoker or somebody who chews tobacco, betel nuts, if they have blood in the urine, there's this common misconception because of heat, they've developed some bleeding and so on in the urine. But if there is blood in the urine, people have to be thoroughly evaluated. A cystoscopy, a camera through the passage into the bladder to look at what's the cause of bleeding and so on, has to be mandatorily done along with a CT scan if possible, right? So again, very, very common for smokers, tobacco chewers to develop bladder cancer. Not only bladder cancer, cancer in the mouth and so on. So the oral cavity, throat. So very, very high incidence. So if in India there is a saying, if you're a smoker, stop now. If you're a friend of a smoker, move away from that guy. So stop developing cancer because you're next to a person who smokes. Smoking, chewing tobacco, my humble suggestion is stop it now. ဆရာကတော့ဆေးလိပ်တောက်တာကွန်ဆာတာတော့အញ្ញံဆုံးရက်စေချင်ပါတယ်ဆေးလိပ်တောက်တဲ့အပြင်ကိုဒီကွန်ရစားတဲ့အခါမှာလည်းဆေးရွက်ကြီးကပါပါတယ်အဲ့ဒီဆေးရွက်ကြီးကဆိုလို့ရှိရင်စီးအိမ်ကင်ဆာကိုအဖြစ်များတာကိုတွေ့ရပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့စီးအိမ်ကင်ဆာတကယ်လို့အဲ့လိုလူမျိုးတွေကစီးသွားတဲ့အခါမှာသွေးပါတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အရန်ကိုအရေးကြီးပါတယ်မလိုအပ်တယ်လို့ CT ရိုက်တာနောက်ပြီးတော့မှတ်မြောင်းတဲ့စီးအိမ်တွေကိုကြည့်တာမျိုးကိုလိုအပ်တယ်လို့လုပ်ပေးရစစ်ဆေးပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီတကယ်လို့ကင်ဆာတွေ့ရင်စောစီးစွာကုသဖို့လိုပါတယ်ဆေးလိပ်တောက်တဲ့လူဆိုလို့ရှိရင်လည်းဆေးလိပ်ကိုယ်တိုင်မတောက်ရင်တော့မှဆေးလိပ်တောက်တဲ့လူအနာကိုမသွားသင့်ပါဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဆရာကတော့ဆေးလိပ်တောက်တာနဲ့ကွန်ဆာတာရှိလို့ရှိရင်တော့အမြန်ဆုံးရပ်ဖို့အကြံပြုလိုပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒါကျွန်တော်တို့ဒါကာကွယ်ရမယ့်နီလန်းတွေပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါကျွန်တော်တို့ဆေးလိပ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကွန်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောခဲ့တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့နောက်ထပ်ကောပေါ့နော်ဒါကတော့အဓိကအချက်နှစ်ချက်ပေါ့နော်ဆေးလိပ်နဲ့ကွန်ကိုမတောက်ဖို့ဒီအနေနဲ့ဒီကြောက်ကန့်နဲ့ဆီလန်းကြောင်းမဖြစ်ဖို့ပေါ့နော်နောက်ထပ်ကောကျွန်တော်တို့ဘာတွေဆောင်ဖို့ရှောင်ဖို့ရှိအောင်မလဲခင်ဗျာဒီကြောက်ကန့်ယောဂမဖြစ်ဖို့ဒီဆီလန်းကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့ဒီပိတ်ဆို့တာမျိုးမဖြစ်ဖို့ရပေါ့နော် Yes for the chronic renal failure and renal stone what are the do's and don'ts So depending upon which stage of renal failure you're in, the treatment suggestions vary. So in the initial stages, we had to be very strict in our diet. Diet control has to be exceptionally good. The amount of salt you take, amount of protein that you take, all that has to be very well monitored. The suggestion is a nephrologist, proper dietary advice that has to be followed. Renal stones, again, it's very difficult to completely prevent somebody from getting a renal stone. Once they form a stone, there's a 50% chance that they'll develop another stone sometime in the future. But general advice for renal stone patients is, if they do not have renal failure, is as much fluid as possible. So around 2 to 3 liters, depending upon whether you work completely in the sun or whether you're in an air-conditioned room. My general suggestion is, when you pass urine, the color of urine should be as close to water as possible. So that is the amount of fluid that you should drink. So when people say I'm got color, dark colored urine is very concentrated and so on, increase your fluid intake to get your color of urine to as close to water as possible. So this will prevent you from forming stones. That's a very simple thing to follow, and there's also something called a metabolic workup. We can do certain blood tests. If the patient is a recurrent stone former, blood tests and urine tests to find out if they're secreting excess salts in the urine and so on. And based on that, they can be treated. Or if somebody can collect a stone that they've passed, we can analyze that to find what stone it is and then treat them accordingly. စီးကြောက်တယ်တာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူကအဓိကကတော့အေးများများတောက်စီခြင်းပါတယ်တကယ်လို့လူတယောက်စီးကြောက်တစ်ခါတည်ဘူးလို့ရှိရင်နောက်တစ်ခါထပ်တည်ဖို့က90%ရှိပါတယ်အဲ့တော့သူကတစ်နေ့ကိုရေကို3 liter ရေတန့်ဘူး3ဘူးဒါမှမဟုတ်4ဘူး3 to 4 liter အထိတောက်စီခြင်းပါတယ်အကြမ်းဖျင်းအားဖြင့်ဆိုလို့ရှိရင်နေပူထဲမှာအလုပ်လုပ်သည်ဖြစ်စေအဲကွန်ခန်းထဲမှာအလုပ်လုပ်သည်ဖြစ်စေစီးသွားတဲ့အခါမှာစီးအယောင်ကရေအယောင်နီးပါးလောက်ကြည်အောင်တောက်ခြင်းအားဖြင့်ဒါစီးကြောက်တဲ့တာကိုကာကွယ်ပြီးသားဖြစ်မှာပါ
ဒါပေမဲ့ဒါကြောက်ကမပြည့်စည်သေးတဲ့လူတွေကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်ကြောက်ကပျက်စီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါကြောက်ကအထူးကုဆရာဝန်တွေနောက်ပြီးတော့ခုန dietary ကျွန်တော်တို့ဒီအာဟာရဖေဒါဆရာဝန်တွေနဲ့တိုင်ပင်ပြီးတော့ကုသရမှာဖြစ်ပါတယ်တကယ်လို့ကြောက်ကတကယ်လို့ကြောက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့မှဒီကြောက်ကိုကျွန်တော်တို့ကကြောက်ကိုယူပြီးတော့ခွဲခြားစိတ်ဖြာပြီးတော့ဒီထဲမှာဗာဓာတ်တွေပါလဲပါတဲ့ဓာတ်တွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့လိုအပ်တဲ့ဆေးတွေဖြည့်ပြီးတော့ကုသလို့ရပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပါနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ကြားဖို့နားဝရှိတာကပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်တို့အထိုင်များရင်လည်းဒါဟိုနေစီးအနေထိုင်ပြီးတော့ဒါကြောက်ကပ်ကိုပျက်စီးစေတယ်လို့ဒါမှတ်သားရပါတယ်အဲ့ဒီပုံမှာဘာများပြောချင်ပါလဲfor the low activity people like in the long time in the office desk that make the urine sedimentation and this might damage the kidney. What is your suggestion? No, I didn't get me again. One more. Low activity sitting on the desk long time and people the urine concentration become high and then this effect to kidney and will lead to renal damage. And so what is your suggestion? Very simple advice is don't be low activity. Every 1 hour 2 hours make sure you get up and walk about, and then if you have the urge to pass urine, don't prevent yourself from going. If it's absolutely essential, maybe once or twice, but generally if you get the urge, go and pass urine. So I would advise is drink a lot and pass a lot. Minimum of 2 liters of water is essential for a normal human being. So especially in tropical countries like ours, Myanmar, India and so on, minimum 2 liters, whether you're working in an office or you're outside, at least 2 liters is essential. Drink a lot and pass a lot. Do not suppress the urge. Especially I see this a lot in women who don't go and pass as much as possible. So eventually what might happen is the bladder might become weak because you're suppressing the urge to pass urine and so on. So general advice is do not suppress that, pass as frequently as possible. ဆရာအကြံပေးချင်တာတော့အဲ့လိုအကြာကြီးထိုင်တာဟိုအာမပေးပါဘူးချိန်နှစ်ကာလတစ်နာရီချားလို့ဆိုသလို2နာရီချားဆိုလို့ထားပြီးတော့လမ်းလျှောက်တာတော့ဘာလို့လှုပ်စီချင်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ဒီလိုအပူပိုင်းဒေသဖြစ်တဲ့ဗမာပြည်နဲ့အိန္ဒိယလိုပါပဲအဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်သူကတစ်နေ့ကိုအနည်းဆုံး2လီတာရေနက်ဘူးတော့တောက်တင်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့စီးကိုအောင့်ထားခြင်းမပြည့်ပါဘူးအထူးသဖြင့်အမျိုးသမီးများအားဆိုလို့ရှိရင်စီးကိုအောင့်ထားလေးရှိပါတယ်အဲ့လိုစီးကိုအောင့်ထားတဲ့အခါမှာစီးအိမ်ကတဖြည်းဖြည်းအားနည်းလာပါမယ်အားနည်းလာတဲ့အခါမှာစီးကိုအကုန်အောင်သွားဖို့အခက်အခဲဖြစ်လာပါလိမ့်မယ်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ကြောက်ကက်ယောဂစဝင်လာပါလိမ့်မယ်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပါအဲ့တော့ကျွန်တော်ကြောက်ကက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်အခုဒီအပိုင်းမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်နောက်ထပ်ပြီးတော့ဖြည့်မေးချင်တာကတော့ကျွန်တော် CA နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မေးချင်ပါတယ်ခုနကကျွန်တော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ CA ကင်ဆာလို့ဟိုကြားဖို့မှတ်သားရပါတယ်အဲ့တော့ CA ကင်ဆာဘယ်ခြေနေမှာဖြစ်တာလဲဘာကြောင့်ဖြစ်တာလဲခင်ဗျhow about the bladder cancer why it happened and when it happens so very good question again bladder cancer again is becoming very common in our country as I'm not sure about the situation in Myanmar but I'm assuming because our cultures are similar you're probably also going to head into an epidemic of bladder cancer. So what happens is because of smoking, certain carcinogens that are produced and when the urine stays in the bladder for a longer period of time, these carcinogens react with the wall of the bladder and cause cancer. So again, smoking is one of the biggest causes for bladder cancer. Chewing tobacco is another big cause for bladder cancer, and these have to be stopped at all costs. Next, how do they present? If somebody develops bladder cancer, it will show itself very quickly. You will have bleeding in the urine. If there is bleeding in the urine, you have to evaluate that immediately. Sometimes it's bleeding that you can see, sometimes it's just microscopic hematuria. And suppose you are in your doctor's office, and if there is more blood in the urine than what is normally acceptable, it has to be evaluated. And imaging has to be done of your system, maybe a camera cystoscopy should be done to look at your bladder.
And if a bladder cancer is diagnosed, the next steps would be to scrape it off the wall of the bladder to find out whether it is invading the wall or it's just a superficial cancer. Superficial cancers are managed easily, but cancers that invade the bladder wall require major surgery. ဆရာကတော့ဒီစီးကျိတ်ကင်ဆာအဖြစ်အများဆုံးဆိုလို့ရှိရင်ခုနပြောသလိုစီးရင်ကင်ဆာအဖြစ်အများဆုံးခုနပြောသလိုကွန်းရနဲ့ဆေးရွက်ကြီးပါတဲ့ကွန်းရနဲ့ဆေးလိပ်တောက်ချင်းကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအပြင်ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ pollution ပေါ့တဘာဝပတ်ဝန်းကျင်မတန့်ရှင်းလို့လည်းအဖြစ်များပါတယ်နောက်ပြီးတော့စီးကိုအောင့်ထားကြအောင့်ထားခြင်းရလဲစီးအိမ်ထဲမှာရှိတဲ့စီးနဲ့စီးအိမ်ရဲ့နံရံနဲ့ဓာတ်ပြုပြီးတော့အဲ့ဒီမှာကင်ဆာကိုဖြစ်ပွားစေတာမျိုးလည်းရှိပါတယ်အဲ့တကယ်လို့စီးထဲမှာဟိုသွေးပါတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါခုနကာပြောသလိုပါပဲစီးထဲမှာသွေးပါတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါအင်မတန်မှအရေးကြီးပါတယ်တခါကြလို့ရှိရင်စီးထဲမှာသွေးပါတာမျက်လုံးနဲ့မမြင်ရပါဘူးဓာတ်ခွဲခန်းမှာကြည့်မှဒီဓာတ်ခွဲခန်းမှာမှန်ဘလူးနဲ့ချက်ကြည့်မှသာလည်းတွေ့ရပါတယ်အဲ့တော့ဆရာဝန်နဲ့မှန်မှန်စစ်ဆေးဖို့လိုပါတယ်တွေ့ပြီးတကယ်လို့ဒီသတ်မှတ်ထားတဲ့ခွင့်ပြုထားတဲ့အမောင်းနဲ့သွေးအားစီးထဲမှာပိုများနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်စီးအိမ်ကိုမှန်မြောင်းနဲ့ကြည့်တာမျိုးအထရာဆောင်းရိုက်ကြည့်တာမျိုးအဲ့လိုစစ်ဆေးတာမျိုးကိုတေးသေးချာချာစစ်ဆေးစေချင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပါဆရာကျွန်တော်နောက်တစ်ခုထပ်ပြီးတော့ဖြည့်မေးပြရစီဆရာပြောသွားတဲ့ထဲမှာတော့ကြောက်ကတ်နဲ့ပေါ့နော်ဒီစီလန်းကြောင်းဆိုင်ရာပြဿနာမဖြစ်ဘူးရေများများတစ်နေ့2လီတာလောက်တောက်ဖို့ပြောထားပါတယ်ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကဒါကတော့ဟိုနေပေါ့နော်ဒီရေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောတာကျွန်တော်နောက်တစ်ခါမှာအစားအသောက်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့မေးချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့မှာအယူဆရှိပါဥမာဟိုနေပေါ့နော်ကြောက်ကတ်ဖြစ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဖရဲသီးစားပါလို့စီးမသွားလို့ရှိရင်ဥမာရေများများတောက်ပါပေါ့နော်ဆိုတော့ခါကျတော့ဒီကြောက်ကတ်မှာကြောက်တယ်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဖရဲသီးစားလို့ရှိရင်ဒါကြောက်ပွားကြတယ်လို့ဒါမျိုးအယူဆတွေရှိပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာကတော့တကယ်ရောမှန်သလားဒါမှမဟုတ်ရင်အဲ့ဒီလိုမျိုးကြောက်ကတ်ကိုကြောက်ကတ်ကျန်းမာရေးအတွက်အထောက်အကူဖြစ်စေမဲ့တခြားစားတောက်တွေရောပါလိမ့်ရှိနေတယ် Yes, we have some belief that like watermelon can prevent the stone or that the watermelon can crush the renal or urinary stone. Is it true or if any suitable diet you want to suggest for the stone? So advice is if a stone is already formed and is causing an obstruction, then no amount of watermelon can crush that stone. Maybe watermelon can prevent it from forming, but if it's already formed, it's better to go in and do some treatment for the stones. Generally, watermelon juice or any juice for that matter acts by increasing the amount of fluids, the diuresis that happens, and then flushing out small stones that can come out. Sometimes up to 6 millimeter stones can come out because of increased fluid intake. But an already formed big stone cannot be dissolved by any juice that we take. That's not true. Yes. Yeah. So increasing the amount of fluids pushes a stone out, but it has a limit. Up to 6-7 millimeters, yes. Beyond that, it becomes very difficult for the stone to come out. Primarily because there are certain areas in the urinary tract that are not too big. They cannot allow a bigger stone to pass out. ခုနလိုဒီဖျဲသီးစားတာလို့ဟာမျိုးတင်မကပါဘူးမြည်သည့်အတီးအရေရွှမ်းတဲ့အတီးဖြစ်စေဖြော်ရည်ဖြစ်စေရိုးရည်ဖြစ်စေဒါတွေကအာနိသင်အတူတူပါပဲကြောက်ကမဖြစ်ခင်မှာဒီအရေတွေကိုလုံလောက်စွာစားသုံးတောက်သုံးခြင်းအပြင်ဒါကြောက်ကိုဒီကြောက်ကိုသူကကာကွယ်ပြီးသားဖြစ်ပါတယ်တကယ်လို့ကြောက်ဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့မြည်သည့်ဟာမှာပြန်ဟိုဒီကြောက်ကိုခြေပေးဖို့ဆိုတာမဖြစ်နိုင်ပါဘူးဒါပေမဲ့6 mm ထက်တေးလို့ရှိရင်ခုနပြောသလိုအရေရွှမ်းတဲ့အတီးတွေစားခြင်းရေများများတောက်ခြင်းအပြင်သူကဒီစီးလန်းကြောင်းကနေအလိုလျောက်ထွက်သွားဖို့အခွင့်အလမ်းရှိပါတယ်အဲ့ဒီတက်ကြီးသွားလို့7 mm 8 mm ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်တော့သူထွက်သွားဖို့ခရင်ပါတယ်အဲ့ခါမှာစီလန်းကြောင်းပိတ်တာတို့ဘာလို့ဖြစ်တတ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာကျေးဇူးပါမိကုန်းတွေလည်းအများကြီးကျွန်တော်မေးခဲ့ပြီးမြေစီမှာပြည့်သက်တွေလည်းမိကုန်းတွေအများကြီးမေးပေးကြတဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီကြောက်ကဲ့ကဲစီလန်းကြောင်းရနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီအိန္ဒိယအတွေ့အကြုံနဲ့နိုင်ရှင်းပြီးကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်သူတွေကိုပဲဖြစ်ကျွန်တော်တို့မြေစီမှာပြည့်သက်တွေကိုပဲဖြစ်နောက်ဆုံးပိတ်လေးဘာများဟိုအကြံပေးလိုပါတယ်လေဘာများအကြံဉာဏ်ပေးခြင်းပါတယ်ဆိုတာလေးလည်းကျွန်တော်ပိတ်ဆုံးအနေနဲ့ပြောပြပါအောင်လို့
And the conclusion, what's your advice and what's your message to our audience? Sure. Urological problems are becoming very common. What we need to look at is if somebody has diabetes and hypertension, we need to treat it very carefully to prevent them from developing renal failure. Number two, if somebody has bleeding in the urinary tract, it has to be looked into immediately. Smoking is one of the biggest causes of bladder cancer, kidney cancer, and so on. Now, as people grow less and less younger, above the age of 50, there's a very high chance that they will develop prostate problems. Sometimes the problems can come without symptoms. For that, they have to take a very simple blood test called PSA test that will tell us within reasonable limits whether we have malignancy or not. So, if prostate cancer or any cancer for that matter is diagnosed when it's localized, that is, it's not spread beyond that organ, and it's very easily curable. Especially now that robotic surgery has come in, prostate cancer is amenable to surgical cure. So 3 points: look after yourself to prevent renal failure, then any bleeding has to be looked into, and a PSA test above the age of 50 helps us find out whether you have prostate malignancy. And localized cancer, prostate cancer, can be very well cured with surgical cure. အရင်ဆုံးပြောချင်တာကတော့ကြောက်ကမပြတ်စီအောင်ခုနပြောတဲ့စီဂျိုနဲ့သွေးတို့အဓိကသတိထားဖို့လိုပါတယ်နောက်ပြီးတော့ကင်ဆာမဖြစ်အောင်ဆေးလိပ်တောက်ခြင်းခုနကကွန်ဆာခြင်းအားဆိုလို့ရှိရင်ကြောက်ကကင်ဆာစီးရင်ကင်ဆာစတဲ့ကင်ဆာများကိုဖြစ်စေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒါတွေကိုဆရာရှောင်စေချင်ပါတယ်တကယ်လို့စီးထဲမှာစီးလမ်းကြောင်းထဲမှာသွေးပါပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းအမြန်ဆုံးစမ်းသပ်စစ်ဆေးပြီးတော့ကျွမ်းကျင်တဲ့ဆရာဝန်နဲ့အမြန်ဆုံးကုသဆေးလိုပါတယ်။နောက်နံပါတ်3အချက်အနေနဲ့ကတော့အသက်50ကျော်ပြီဆိုလို့ရှိရင် PSA ဆိုတဲ့ဓာတ်ကိုသွေးထဲမှာရှိမရှိကိုစစ်ဆေးစေချင်ပါတယ်။ဒီဟာကိုစောစောစီးစစ်ဆေးခြင်းအပြင်ရိုးရိုးတမန်စီးကျိတ်ကြီးထွားတာလားကင်ဆာကျိတ်လားဆိုတာကိုခွဲခြားပြီးသိနိုင်ပါတယ်။တကယ်လို့ကင်ဆာကျိတ်ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အခု robotic surgery ပေါ်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကင်ဆာအကျိတ်ဆိုလို့ရှိရင်တခြားခန္ဓာကိုယ်ပြန့်နှံ့မှုမရှိသေးခင်မှာလုံးဝပျောက်ကင်းတဲ့အထိခွဲစိတ်ပေးလို့ရပါတယ်ဆိုတော့စကားလေးပြောချင်ပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပါကျွန်တော်ဘာကြီးမုံကျွန်တော်ပြန်မေးပေးပါမယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်ကြော်သွားလို့ပါခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ဘာမြစည်းမရဲ့ပေးသက်တယောက်ဖြစ်တယ်ဘာကြီးမုံကမေးလာတာပါသူကမေးလာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မှာနင်းပေါ့နော်ကျွန်တော်ချို့ဆေးတွေတောက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကြောက်ကတ်ကိုပျက်စီးစေတယ်ဆိုတဲ့ဆေးတွေရှိပါတယ်တဲ့သူကဘာမေးလဲဆိုတော့စီးကျိုဆေးတွေရောတဲ့ကြောက်ကတ်ကိုဒုက္ခပေးနိုင်မှာလားကြောက်ကတ်ကိုအနေပြုတ်နိုင်သလားဆိုတာကိုမေးထားပါတယ်ခင်ဗျာဘာကြီးမဟုတ်ကျွန်တော်မေးပေးပါခင်ဗျာ one patient asking that some medicines are harmful for the kidney. How about the anti-diabetic medicine? They are harmful for kidney. Not particularly. You don't get diabetic medicines that are very harmful to the kidneys, but pain medication generally can be harmful to the kidneys. So antibiotics, there are certain types of antibiotics that are harmful to the kidneys. But that the doctor who's prescribing those medicines will be very well aware of those. So if you have a renal condition, before you take any medicines, I would advise you to talk to your doctor saying that this is my renal situation, can I take these medicines and so on. Any patient who is having a urology or any problem, they should not go and buy the medicine from the over the counter. That is a recommendation. Like paracetamol, aceclofenac, NSAID. The patient doesn't know which will going to good, which is going to shoot. So it is not advisable you just go and walk and take a medicine. And if you do, it is going to harmful. So avoid doing that. ခုနပြောတဲ့ဒီစီဂျိုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စီဂျိုအတွက်ပေးတဲ့ဆေးတွေကကြောက်ကတ်ကိုအနေနဲ့မရှိပါဘူးတဲ့ဒါပေမဲ့အကြိုက်ခဲပြောက်ဆေးတွေကတော့တချို့တော့အကြိုက်ခဲပြောက်ဆေးတွေကတော့ကြောက်ကတ်အတွက်အနေနဲ့ရှိပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့မိမိသဘောနဲ့မိမိဝယ်ယူသုံးဆောင်ခြင်းမပြုဖို့ဆရာဝန်ရဲ့ညွှန်ကြားမှုကိုလိုက်နာဖို့အကြံပြုပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပါကိုဝေလင်းရဲ့မိကွန်းကတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာကြောက်ကတ်နဲ့ဆေးလန်းချောင်းဆိုင်ရာယောဂတွေကိုကျွန်တော်
တို့အထူးပြုဆွေးနွေးနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုဝေလင်းရဲ့မေကွန်းကတော့ဒီမှာအသက်ဆိုင်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်မမေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီကိုဝေလင်းရဲ့မေကွန်းကိုကျွန်တော်တို့အစာရင်နဲ့ဦးလန်းချောင်းဆရာဝန်တွေကိုနောက်တစ်ပတ်တွေမှာကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်ပြီးတော့မှကိုဝေလင်းရဲ့မေကွန်းကိုကျွန်တော်မှတ်ထားပေးပါမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်အဲ့ဒီအစာရင်နဲ့ဦးလန်းချောင်းဆိုင်ရာဆရာဝန်တွေနဲ့ကျွန်တော်ဆွေးနွေးပြတဲ့အခါမှာကျွန်တော်မေးပေးပါမယ်နောက်တစ်ပတ်တွေကိုလည်းလာရောက်ပြီးတော့အားပေးဖို့ကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ခင်ဗျာကိုဝေလင်းနော်ကျေးဇူးပါဆိုတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အချိန်လေးလေးနည်းနည်းလင့်လာပြီဆိုတော့ဆရာကြီးကျွန်တော် Mr. Robin Dragin ကနေပြီးတော့ဒါပိန်နှုတ်ဆက်ကလေးသူနှုတ်ဆက်ပါလိမ့်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာသာပြန်ပေးပါမယ်ခင်ဗျာကျေးဇူးတင်ပါတယ် Hi. Thank you, doctor, for answering a lot of questions. But before we finish the program, I want to know one thing. Like you are a robotic urologist, so some of my today nobody have asked, but some of my friend when I am doing morning walk, they want to know what is that called penile implant and how much approximate is cost and how it is going to we have a feeling of natural and what is that. I want to know something about that. So very good question. Sorry. Sorry. Yeah. Yeah, but so yeah you I will translate. Okay. So good question, Ravindra. So the penile implants, especially for erectile dysfunction. Now there are 2 or 3 ways to approach this. One is when a patient comes to us with erectile dysfunction, there are several steps that we can take the patient to. Number 1 is we have medications, then we can give them injections to improve their flow. Then there's an entity called a vacuum pump, penile erection, vacuum erection device that can be used to give patients erections, and then they could put a band at the base of the penis so that it remains erect. So when all this fails, then we go in for something called the penile implant. The penile implant, especially for erectile dysfunction, is there are 2 or 3 types of implant. Where one type of implant is where we can put a rod that is always erect. It's a malleable prosthesis where the prosthesis can be bent and kept inside. When you implant it in the penis can be bent and kept inside, and when you have to perform you just release that and then you can perform. That is one type of penile implant that is relatively less expensive. Then you have other types of penile implants where it looks flaccid, and there are 3 parts to the penile implant, where you have a prosthesis, that implant that's kept inside the penile shaft, and then when you need it, as and when you need it, you can make it erect just like a normal penis does. So again, this is also possible. There are several types of implant depending upon how much it costs. So less expensive to more expensive. But in performance wise, the general rule is most of them work very well, and depending upon you have to also have reasonable expectations. It cannot be like what it was normally, but we can bring you to at least 70 to 80% of what it was when you were normally performing. So a lot of people come up to us with unrealistic expectations, saying that if you put in an implant, can my penis become bigger? So again, that is not possible. So what we can make it do is perform at least 70 to 80% of what it was when he was performing normally. So it will be a good thing for people who have erectile dysfunction. And for after once they do it, after how many years they need to do again implant? It is 2 year, 3 year, 4 years. So I've seen people have implants for quite a long while, 10-15 years as well, and it's worked very well for those patients. For some people, if there's an infection, if the body does not agree with the penile implant, then it comes out much earlier. So depending upon how your body agrees with it, how well it takes to it, and also how well you look after it makes a difference. ခုဆွေးနွေးနေတဲ့ခေါင်းစဉ်ကတော့ကျွန်တော်တို့ယောက်ျားအင်္ဂါတန်ဆွမ်းရေးပါဒါယောက်ျားအင်္ဂါမတန်ဆွမ်းနိုင်တဲ့လူတွေမှာကုထုံးအမျိုးမျိုးရှိပါတယ်ပထမဆုံးအခြေခံကုထုံးတွေဖြစ်တဲ့ဆေးပေးခြင်းနောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ Vicam လို့ခေါ်တဲ့လေဆုပ်ပြွန်တဲ့ကုသခြင်းနောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ ring လို့ခေါ်တဲ့rubber ring ကိုအရင်မှာဒီယောက်ျားအင်္ဂါရဲ့အရင်မှာထားပြီးတော့ကုသခြင်းတို့အားတော့အခြေခံကုသခြင်းများဖြစ်ပါတယ်ဒီကုသခြင်းတွေနဲ့မအောင်မြင်လို့ရှိရင်တော့ဒီယောက်ျားအင်္ဂါတွေကိုကျွန်တော်တို့synthetic
prosthesis လူလုံးပစ္စည်းတစ်ခုထည့်ရတာထည့်လို့ရပါတယ်အဲ့လိုထည့်လို့ရှိရင်သူကအဝတ်စားဝတ်တဲ့အချိန်မှာသူ့ရဲ့အာသာချက်ကသူကအဝတ်စားဝတ်ထားတဲ့အချိန်မှာသူကပုံမှန်လူတိုင်းကိုင်းနေမှာဖြစ်ပါတယ်တကယ်လို့ intercourse ရှိတဲ့အချိန်မှာဒါကိုဝတ်စားကိုဖယ်လိုက်လို့ရှိရင်သူကပုံမှန်တိုင်းသူကယောက်ျားအင်္ဂါerection လာမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီဟာကလည်းအများကြီးမျှော်လင့်ထားလို့မဖြစ်ပါဘူးလူနာတော်တော်များများဒီလို implant ထည့်ခြင်းအပြင်ကျွန်တော်ဥစ္စာတဘာဝတက်ပို့ပြီးတော့အရွယ်ကြီးလာမလားအဲ့လိုမျိုးမျှော်လင့်ကြတာရှိပါတယ်ဒါကိုတော့အမှမခံနိုင်ပါဘူး80%လောက်ပုံမှန်လုံးစွမ်းဆောင်နိုင်တဲ့80%လောက်အထိပဲအမှခံပြေလို့ရပါတယ်